Dyma ni felly'r trydydd cymal ar y daith yn dechrau o lle y gorffennodd yr ail gymal ym Porth Colmon. Ym Porth Colmon felly byddwn ni'n dechrau heddiw. Mi awn ni fyny'r llwybr sydd y tu ôl i mi yn fan hyn i fyny ar benryn Colmon yn y man. Hefyd, oddi tano ni, mae carreg y defaid y tu ôl i ni yn fan hyn. Felly mi gan i gwmni'r carreg y defaid, hegar iawn yn mynd allan am y môr fan hyn yn Porth Colmon. Mi nes i sôn y tro diwetha am yr rheini oedd wedi mudo i America o fan hyn, 50 ohonyn nhw. A mae yna stori arall hefyd o Borth Colmon yn ôl y sôn. 4 smygliwr halen yn cael ei dal yn fan hyn ac yn cael ei carcharu yng Nghaernarfon. A'i teuluoedd nhw yn erfyn yn ymbil iddyn nhw gael ei ryddhau o'r carchar. A'r teuluoedd rheini yn Llŷn yn llwglyd ar eu cythlwng ar y pryd, ond na chawson nhw ddim o'i ryddhau o'r carchar. Mi ath un o'r carcharorion mor dena, mi nath o lwyddo i ddianc rhwng y baria yn y carchar yng Nghaernarfon a dianc yn ôl i Lŷn, dianc yn ôl at ei deulu yn fan hyn. A mi fod o mor dena wedi gallu llithro trwy'r baria. Wedyn mi oedd o'n cael ei guddio gan y teulu mewn corddwr llefrith. Tan y cafodd o'i nerth yn ôl, a wedyn mi nath o hefyd ddianc ar long i America wedi i wisgo fel dynes. Felly ar ôl cael ei nerth yn ôl i guddio mewn corddwr llefrith rhag ofn y byddai'r awdurdoda'n dod i chwilio amdano fo, cael ei nerth yn ôl a gwisgo fel dynas a mynd ar long i America. Felly dyna chi stori arall o fan hyn ar ddechrau diwrnod newydd o gerdded Porth Colmon. Ydy'r man cychwyn ar benryn Colmon ydw i erbyn hyn ar haul y tu ôl i mi yn hyfryd. Fel nes i sôn, carreg y defaid, welwch chi fan hyn. A mi wnawn ni gerdded ar ddiwrnod godidog arall. Y môr yn reit arw ar y creigiau oddi tanau wrth i ni edrych yn ôl tuag at garreg y defaid. Dwi wedi mynd heibio i un neu ddau o lefydd rwan. Edrychwch ar y map os da chi'n gwneud y daith yma cyn dod. Mae yna enwa hyfryd. Dwi wedi mynd heibio i Ffosnant trwy'n cam fan hyn ar benryn Colmon. Felly Ffosnant a trwy'n cam yn ddau enw i'w cofio ar benryn Colmon yn fan hyn. Mi allwch chi weld i lawr yr arfordir tuag at Borth Ysgaden o le ddeithon ni. Mae'r Eifl yn y cymyla yn fan acw. Mi welwn ni garn Bodian a garn Fadryn yn y cefndir a chefn Amwlch yn fan hyn. Ond mae'n hyfryd weithiau oedi stopio a gweld y daith sydd wedi bod a gwerthfawrogi, achos un o'r unweddau pwysica'r llwybr wedi gallu gwneud hyn. Porth tu mawr ydi fan hyn. Mae yna bompren yn mynd dros yr rhaeadr sydd yn mynd lawr i'r gwylodion ym Porth tu mawr. Rwan, yn 1870, llong o'r enw'r Sorrento yn hwylio o Lerpwl i New Orleans yn taro'r creigiau, mynd yn erbyn y creigiau yn fan hyn. Mae yna rai o'r criw yn dianc a maen nhw'n cnocio drws teulu lleol, teulu wrth gwrs sydd yn uniaeth Gymraeg. Dyn nhw ddim yn deall be maen nhw'n dweud. Felly mae'n debyg fod aelodau o griw y Sorrento wedi defnyddio box matches fel llong a matches fel mastia i ailgreu ac esbonio be oedd wedi digwydd iddyn nhw ar ôl i'w llong y Sorrento daro'r creigiau yn fan hyn ym Porth tu mawr. Yna chydig o forloi yn cael rhyw 5 munud yma hyn. Yn y dŵr oddi ar Porth Widlin. Ar ôl Porth Ferrin, mae rhywun ar drwyn Penryn Mawr. Dwi ar drwyn Penryn Mawr rwan. Dwi chydig yn is lawn ar llwybr i gael cysgod yn y creigiau fan hyn. Mae chi olygfa at ben draw Llŷn yn y pen draw yn fanna. Ac yn fan hyn, wrth i chi fynd heibio, nodi cwpl o bethau yn y môr yn fan hyn o'mlaen ni. Mae Mae'n Mellt sydd â'i faes fagnetig cryf i hun Mae'n Mellt wedi creu traffarth i longa yn y gorffennol. Felly nodwch wrth gerdded
ar benryn mawr. O'r fan hyn mi awn ni am Borth i Ago. Oddi tanna ni mewn chydig, mi fydd ogof arw. Mi fydd trwyn carreg lwyd, mi fydd dyllborth a mi fydd trwyn dinas. Rhai o'r enwa fyddwch chi yn cerdded heibio nhw wrth nesau at Borth i Ago. A dyma ni y tu ôl i mi Porth i Ago. Porth i Ago, mae'n draeth poblogaidd iawn yn yr haf. Un o hoff dreitha'r bardd A.R.S. Thomas oedd yn ficer yn Aberdaron wrth i'n taith ni barhau ar hyd y llwybr yn fan hyn. Dwi'n sefyll ar drwyn erbyn hyn sydd uwchlaw Porth i Ago, a dwi'n edrych ar yr ymwelwyr eraill sydd bellach yn cerdded, na i ddim oedi nir neu fyddai'n cael y naw. Dwi ar drwyn erbyn hyn, mi gyged yn siŵr, trwyn Garaig Ddu. Mae hwn uwchben Porth i Ago yn drwyn bach sydd yn rhoi'r bai i ni, trwyn Craig Ddu. Ac wrth i ni fynd heibio i'r trwyn unwaith eto, a dwi'n mynd i edrych ar y map i wneud yn siŵr mod i'n cael yr rhain yn iawn, da ni'n mynd i fynd heibio i ogof Llyant Las, ogof Niwri, neu Niwri, ogof Niwri, ac mi ddown ni wedyn, coeliwch neu beidio, at Borth Llwynog. Felly edrychwch ar y map, dwi ddim yn mynd i oedi ddim hellach, mae'r bobl y tu ôl i'r ffôn, felly nawn ni gario ymlaen, ond ia, os gewch chi gyfle, stopiwch i oedi, cerwch lawr os gennych chi fwy amser neu fi i Borth i Ago. Ie, dwi'n gochel rhag y gwynt am ychydig. Be o'n i'n geisio i ddweud yn gynharach ar drwyn Graig Ddu oedd, ie, ogof Llyant Las. Yn rhywle o tanna ni, mi ewch chi heibio hefyd ogof Niwri a Ffordd Llwynog. A da chi'n gweld ceffylau gwyn ar y môr erbyn hyn. Yn dangos i ddannedd unwaith eto, mae'r golygfeydd dramatig yn newid drwy'r adeg. Na ddau ar y llwybr o le dwi newydd ddod y tu ôl i mi rwan yn gallu mwynhau'r golygfeydd yma. Wedyn, mi ddown ni rwan at drwyn glas. Mi ddowch chi at drwyn glas ar ôl i chi basio fan hyn, a wedyn Porth y Wrach. Porth y Wrach. Pwy oedd y Wrach, dybed? Dwi ddim yn gwybod. Ond ia, unwaith eto, mae'n ddiwrnod dramatig hyfryd yma ar Lwybr yr Arfordir.